Seketika dunia dibuat tercengang oleh Cina. Dua pesawat ini lepas landas hampir bersamaan. Kedua pesawat ini dikembangkan dengan teknologi canggih, termasuk desain stealth dibekali dua mesin dan sistem sensor mutakhir. Netizen dunia sempat meragukan kebenaran kabar ini, namun setelah berbagai bukti foto dan video beredar, keraguan berubah dan mungkin sedikit kepanikan di pihak barat. Kenapa? Pesawat generasi ke-6 adalah lompatan besar, jauh lebih canggih dibanding generasi ke-5. Jika Cina benar-benar menguasai teknologi ini lebih awal, dominasi udara, Amerika mungkin dalam bahaya besar. Meskipun pemerintah Cina belum merilis detail resmi, satu hal sudah jelas, permainan telah berubah, dan semua mata kini tertuju ke langit Asia. Bagaimana pendapat kalian?